Head Eesti Pensionäride Ühenduste Liidu veebitee vaatajad. Täna on meie tagasi hoidlikus videonurgas külaliseks Tallinna linnapea härra Mihhail Kõlvart. Tore, et saite tulla. Tere. No, linna asutuste kohta meil pensionäridelt eriti kaebusi ei ole, aga möödunud suvel ikkagi paar niisugust probleemi oli, mis need häirisid. Üks oli muidugi see kesklinna tänate remont, mis aeglustas kõigepealt nii autode liiklust kui ka ühistransporti liiklust. Ja teine probleem oli haljas alade hooldamatus. Et meie pensionäride arvates hooldamata muru ei ole lille muru. Ja praktika näitas siin ka siin meie maja kõrval see haljas ala, ta nägi ka väga niuke, kuidas ma ütleksin, noh, peemelt öeldes, tõesti inetu lausa välja, sest kõige paremini kasvas see niitmata alal see raudrohi. Nii et see on üldiselt nagu paistis silma, nii vähemalt rääkisid pensionärid. Äkki kommenteeriti midagi? Jah, no alustame teisest küsimusest, et kui te mäletate, eelmisel suvel mitu nädalat valitses põud ja seega oli otsustatud, et me sellest aktiivset liigmist ka mõneks ajaks peatame. Aga siin on olemas ka selline võib-olla natuke konseptuaalne küsimus, et me oleme siin aasta jooksul saanud erinevaid kaebusi. Keegi helistab ja küsib, miks te niidate nii tihti ja nii palju. Ja keegi helistab ja ütleb, et kuulge, et see olukord ei ole normaalne. Ja see omakorda tähendab, et tulevikus, ehk siis järgmisel aastal, me peame rohkem erinevate nüanssidega arvestama. Et sõltuvalt sellest, mis on see haljasala, mis on selle linnaruumi omapära, mis on need vajadused, kuidas seda kasutatakse, lähtuvalt sellest tuleb ka seda liitmist korraldada. Mida ma saan kinnitada, et no sellist aru saama kindlasti linnas ei ole, et nüüd me oleme niitmisest loobunud. Et seda ei ole. Ja see kindlasti ei tähenda seda, et meil on korralagedus. Aga tuleb tunnistada ka seda, et on praegu tekinud tallinlastel ka selline aru saama, et on sellised alad, kus ei oleks vaja niita. Ja kui keegi isegi hakkab seda tegema, siis tuleb väga palju kaevusi. Ka sellega tuleb arvestada. Ja me otsustasime, et nagu järgmisel aastal, et me hakkame noh, peaaegu iga ala puhul eraldi otsustama, kas siin on mõistlik niita või mitte ja kui tihti. Aga ma loodan, et meil ei teki sellist pilti, et kuskil linnlastel on selline tunne, et lihtsalt linn ei tege. Seda kindlasti mitte. Ma ei tea, kas teie remondis me oleme rääkinud väga palju, aga ma võib-olla paar sõna räägin ka sel teemal. Jah, tõepoolest otsustasime, et teeme mõned suured objektid korraga, kuna see oli tingitud ka välisrahastusega, et kui me ei teeks seda korraga, siis seda välisrahastust ei oleks. Ja teine asi, et kui isegi, kui need kesklinna objektid oleksid pikema perioodi jooksul töös, siis see olukord oleks sama keeruline liiklusega, aga kestaks mitte 2 aastat, vaid 4-5 aastat. Ja oligi minu arvates jätkuvalt, et oli see olukord keeruline, väga ebamugav tallinlastele, aga see kontsentratsioon oli ikkagi suhteliselt lühike, võrreldes sellega, kui me teeksime need objektid järjest, siis päris mitu aastat oleks umbes sama pilt. Ja veel üks aspekt, et see ei olnud ainult tee ehitus, et oli võimalik väga palju torusi välja vahetada, muidugi jällegi, mis see alternatiiv, oli võimalik oodata ja tegeleda sellega ainult avariide puhul,
aga noh, see ei ole peremehelik lähenemine. Ja veel üks asi, trammiliinid. Noh, me ehitame uut trammiliini, aga paralleelselt, kuna trammid seisid, oli võimalik ka uuendada ka teiste liinide infrastruktuuri, mida mõni marsruudi puhul ei ole tehtud 50 aastat. Et selline suur kompleks töö oli ette võetud Tallinnas, millega palju aastat keegi tegelenud. Eks siis jah, noh, me vabandame inimeste eest, et sellised ebamugavused olid Tallinnas, aga pole midagi teha, seda oli vaja. Aga mis siis nüüd õieti saab selle kontsere tänava otsaga? Et praegu vaatamata sellele, et teine pool on kinni, siiski liiklus sujub suhteliselt hästi. Jaa, aga noh, see oli ka meie lubadus, et me ei hoia liiklust kinni nii kaua, kui terve objekt on valmis. Et, see veel võtab aega, aga seal, kus on juba on võimalik liiklust avada, seda me oleme ka teinud. Nii et, aga kas nüüd järgmiselt suvel peale selle kontsere tänava otsa veel midagi tuleb kuskil kesklinna regioonis või? No järgmise suve jooksul meil veel läheb aega selleks, et selle uue trammiliini projekti lõpuni viia. Mm-hmm. Et no, seda ma ütlen juba ette, et need ebamugavused tulevad veel ka järgmisel aastal, aga siis juba käesoleval aastal, jah, ja siis järgmisel suvel. Aga no siis aasta lõpuks saab öelda, et no, see suur asi on peaaegu tehtud ja saab juba rahulikult kesklinnas liikuda. No ega see trammiliini lõpuni ehitamine seda kontsere tänavat nagu siis võrreldes praeguse olukorraga eriti keerulisemaks ei tee, nii et praegu ma ise sõidan hommikuti mööda kontsere tänavat ja pole nagu probleemi. Jah, no jah, praegu saab tõepoolest sõita, aga kui me avame juba täielikult ka kauama ristmiku, no siis on ka veel lihtsalt. Jah, no siis on selge. No selge, aitäh nende seletuste eest. Aga kuna viimasel ajal räägitakse palju rahast, siis siiduks ka rahaga seonduva poole. Et kas maksutulude jaotamine tasandusfondi kaudu on teie meelest õiglane? No selge on see, et ei saa võrrelda Tallinna tulubaasi mingi väikse valla tulubaasiga ja peavad olema ka mehhanismid, mis aitavad ka väiksemates omavalitsustes kõike vajalike avaliku sektorit teenuseid pakkuda. Samas ma arvan, et tuleb tunnistada, et see süsteem ei tööta. Et tegelikult on nii, et juba praegu ja alati nii oli, aga praegu lihtsalt see olukord muutub kriitiliseks, et see tulubaas, omavalitsus tulubaas ei ole piisav ja see täiendav toetus seda olukorda ei paranda. Nii et see kogu summa, tulubaasi kogu summa ei ole piisav? Ei ole piisav. Omavalitsuses puhul ei ole piisav ka sellepärast, et riik regulaarselt seab täiendavaid kohustusi omavalitsustele, see sama üldhooldusreform või siis õpetajate palgatõus, kui riik maksab kooli õpetajatele suurema palka, siis paralleelselt kohe tekib ootus ka lasteaiaõpetajatel ja lasteaiaõpetajatele juba maksab palka omavalitsus ja siis tekib küsimus, kus seda raha võtta. Eriti praeguses olukorras, kui kõik maksureformid, maksutõusud mõjutavad ka omavalitsuste tulubaasi. Et väga paljudes omavalitsustes tegelikult see praegune olukord on juba kriitiline. Omavalitsused ei saa investeerida, selleks puudub ressurss,
nad ei saa isegi laenu võtta, sest ka selleks puudub ressursse, et neid laenu vahendeid teenindada. Ja isegi nad ei saa kasutada neid Euroopa vahendeid, struktuurfondide vahendeid, sest selleks on vaja oma finantseerimist. Oma finantseerimist ja ka selleks ei ole raha. Ja laenu tihti ei saa võtta ka sellepärast, et see laenukoormus on juba niigi suur. Aga nüüd tulevad ka järgmised probleemid. Et üks asi, et omavalitsused ei suuda investeerida, aga nüüd nad igapäevase eluga ei saa hakkama. Et need teenused, mida omavalitsus peab pakkuma elanikele, et isegi selleks raha jätku. Te puudutasite siin just seda haridusprobleemi ja õpetajate probleemi. Mis te ütlete selle peale, et peaminister väidab, et Tallinna linnavalitsus ei anna kogu valitsuse poolt eraldatud raha edasi koolidele? Ja, no ei ole uus jutt. Ah. Et seda, mina linnavalitsussüsteemis töötan juba 13 aastat. Ma just pakkasin mõtlema, kui palju ma töötan. Ja see, et igakord, kui tuleb tülisel teemal, igakord valitsus näitab näpuga omavalitsuse suunas, ei ole uudis. Ja see, et see ei vasta tõele, ma olen sellest ka korduvalt rääkinud. Ei ole võimalik need vahendid teistmoodi kasutada. Kõik see, mida riik suunab palgade välja maksmiseks, on sihtotstarbeline toetus. Ja seda teistmoodi isegi soovi korral ei oleks võimalik kasutada. Aga ma küsiks teistpidi, et austatud peaminister, kui teie väide on, et oma valitsused, seal kulgas ka Tallinna linn, rikkuvad seadust, et miks te lubate sellist korralagedust? Et siis tuleb sekkuda ja siis olukorda nagu lahendada, et nii ei oleks, nagu ta väidab, et omavalitsused kasutavad kuidagi teismoodi neid vahendeid. Aga kui see jutt ei vasta tõele, ja mina väidan, et see jutt ei vasta tõele, et omavalitsused ei kasuta sihtotstarbeliselt neid vahendeid, siis milleks seda vale juttu levitada? No ma loodan, et järsku keegi vaatab meie VBTV-t ja räägib proo peaministrile edasi. Aga veel üks küsimus. Kuidas suhtute kodualuse maa maksustamisse? Teatavasti see vabastus nüüd nagu lõpeb. No mis on signaal, mida riik püüab nagu anda või tegelikult praegune valitsus? Et püütakse öelda, et me küll täiendavalt omavalitsusi ei aita, vastupidi, kuurime veelgi rohkem, mitte ainult inimesi, vaid ka omavalitsusi, aga anname teile võimaluse kuurida samamoodi. Et kuurige ka teie, kui on midagi jäänud, aga ei ole midagi jäänud. Et praegu ei ole kindlasti õige aeg, et kehtestada uusi kohalike makse, aga ka tõsta neid makse, mis juba kehtivad. Ja selles mõttes minu jaoks on selline natuke sürreaalne olukord, et kuidas on võimalik, et millega meie valitsus mõtleb, kui kriisi ajal hakatakse maksusüsteemi reformima sellisel viisil, et võetakse majandusest veel rohkem ressurssi. Selle asemel, et seda ressurssi suunata majanduskasvu eesmärgiga. Et tegelikult oleks õige praegu rohkem investeerida, oleks õige mitte kehtestada maksud, mis niigi raskendavad majandusseisu ja ka ettevõtluse olukorra ja ka inimeste, tava inimeste sissetuleku.
vaid oleks vaja ettevõtlust vastupidi toetada, vajadusel võtta ka selleks laenu. Aga on ka teise instrumente, kuidas oleks võimalik seda teha. Pangamaks. Et ja siin ei ole midagi erilist tegelikult. Kahjuks ei võetud Leedust eeskuju. Vot just ja tekib küsimus, aga miks? Et miks me enda inimeste käes oleme valmis seda raha võtma, aga pangade käes, eriti kui pangade omanikud istuvad kuskil välismaal, et nende käes me seda raha ei ole valmis võtma. Ja see ei ole mingi bolshevismi ideoloogia, sest siin on täitsa majandusloogika olemas, sest see tähendav kasum, mida pangad on saanud, ei ole nende jaoks eksistentsiaalse tähendusega. Et see raha, millega nad opereerivad selleks, et enda süsteemi üleval pidada, see on täiendav kasum, mida nad on saanud tänu Euriborile, tänu sellele, et Eestis on võrreldes Euroopa keskmisega kõige suuremad intressid, laenintressid. Ja nad saavad seda kasumi ja tegelikult ka pankad peaksid olema huvitatud, et osa sellest kasumist oleks suunatud tagasi majandusse. Selleks, et ka pärast oleks mida võtta, kui niimoodi otse rääkida. Aga meie valitsus arvab, et parem automaksuga, käibemaksuga, aktsiisidega me võtame seda raha inimeste käest. Ja me nagu maamaksu puhul ei kavasta niimoodi käituda. Et meil jäävad maksuvabastused, me ei hakka tõstma seda maksu drastiliselt, nagu võibolla seda valitsus näeb, et sellist lähenemist Tallinnas ei saa olla. No selge, väga rõõmustav muulda. Aga pool aastat on möödunud siis hoolekande reformi algusest. Ja esimene tulemus lähiajal on olnud see, et kohatasud on oluliselt tõusnud. Ja siin väga mitmetes kohtades on juhtunud see, et kohalike omavalitsuse poolt kehtestatud piirhinnad ei kata enam seda hoolduse komponenti maksumust ja inimesel tuleb hakata juurde maksma. Et põhiline plaan oli ju see, et vähendada hoolde kogude koormust koduteenuste arendamisega, et missugused on siis Tallinna võimalused seda koduteenuste mahtu tõsta? No alustame sellest, et see reform algas ilusast loosumist, et iga inimene, kes vajab hooldekoduteenust, saaks seda teenust pensioni eest. Proua Riisalu ütleb, et tema ei ole seda kunagi öelnud. Jah. Aga selline see loosung oli, mis juhtus tegelikult? Tegelikult juhtus see, et teenuse kättesaadavus on langenud. Et inimesed tegelikult nad seda teenust ei saa, sest järjekorrad on veel pikemad, hinnad on veel suuremad ja kasvavad veel. Kõik näitab seda, et hinnad kasvavad veel. Teenuse kvaliteet tänu sellele ei ole suurenenud. Ja mis on veel kõige valusam tagajärg, et seda teenust ei saa just need potentsiaalsed kliendid, patsiendid, kes seda vajavad kõige rohkem. Ehk siis rasked patsiendid, sest erahooldekodud nüüd saavad valida ja nemad ei ole praegu huvitatud tegelema patsiendidega, kes vajavad võib-olla rohkem tähelepanu ja rohkem ressurssi. Ja seda tendentsi me oleme märganud juba eelmisel aastal ja see kahjuks süveneb. Samamoodi süveneb ka see tendents, et hinnad kasvavad ja selle ralli järgi ei jõua inimene ja ei jõua oma valitsused. Sest riik lubas, et riik katab 100%-liselt seda teenust. Aga tegelikult praegu kõik oma valitsused näevad, et see täiendav koormus tekib ka nendel, ehk siis omavalitsustel ja hakkab tekima ka inimestel. Ehk siis
võrreldes selle eesmärgiga see tulemus on diametraalselt vastupidine. Kuidas hindate siis sotsiaalkaitseministri arvamust, et hooldekodu on lihtsalt tavaline äriettevõte, et no, praegu üks ettevõtluse vormidest, kas ikka on? Ja no kurb on muidugi kuulda, et selline nagu lähenemine on, aga no tuleb välja, et see reform ongi andnud ressursi erile. Et tänu selle reformile erahooldekodud ei pidanud midagi parandama, midagi täiendama, nad said lihtsalt tõsta hinnad. Ja jätkuvalt järjekorrad on pikad või isegi pikemad. Ehk siis selle reformi abil avaliku sektori ressurs oli suunatud ärisektorile. Ja tänu sellele oli ka suurendatud ärisektori tulu. Ja selles mõttes lugupeetud minister räägib õiget juttu, et väga huvitav äri on tänu sellele tekinud. Kes võitis, keegi ei ole võitnud. No, suuremas plaanis keegi ei ole võitnud. Ja äri on võitnud. See vastab tõele. Aga see nii ei saa olla. Ei saa öelda, et hooldekodude teenus on puhas äri. Esiteks seda ei saa öelda sellepärast, et sinna on praegu suunatud väga suur avaliku sektori ressurs. Ja teiseks äri puhul inimesel on võimalus valida, kas ta kasutab teenust või ei kasuta teenust. Et noh, kui ei meeldi see hotell, siis saab elada teises hotellis. Selle teenuse puhul praegus olukorras seda luksust ei ole. Et inimesed kasutavad seda teenust ikkagi siis, kui seda on väga vaja. Loomulikult. Ja kui valikuid ei ole, siis ei olegi võimalus valida. No meil on plaanis, et me esitame avaliku teabe nõude selle kohta konkurentsiametile, et kas antud olukord meie hooldeasutuste turul on selles mõttes õiglane, et kas kellelgi ei ole seal turu mõttes liiga suurt kaalu, et kas ei rikuta konkurentsiseadust selles mõttes. Et vaatame siis, mis selle kohta ametlikult öeldakse. Aga lähme edasi. Lähivaldade elanike autod lisavad oma panuse liiklusummikutesse, seal hulgas ka ära mitte peaminister, vaid rahandusminister. Ja. Et automaksu kehtestamine praegusel kujul prognoositakse, et see tõstab autode keskmist vanust ka. Ja kas sõidukiiruse vähendamine ei suurenda ummikuid ja õhusaastet Tallinna linnas ja mis kiirusega hakkab siis sõitma ühistransport nendel ühistransporti radadel? Kas selle tavaliste autode kiirusega või on neil siis nagu see kiirus lubatud suurem? Ja, no, alustame sellest, et no, selle automaksu kontekstis mulle tundub, et ühiskond ei ole piisavalt arutanud teist teemat, mis on samamoodi seotud autodega ja ka inimestega. No, on vastu võetud riiklik teede hoolduskava. Ja numbrid näitavad, et selleks riik võrreldes eelmise perioodiga eraldab vahendit kaks korda vähem. See tähendab, et isegi asi ei ole selles, et kas me ehitame, arendame. Asi on selles, et me ei suuda kas selles seisus, nagu nad praegu on, et me ei suuda selles seisus teid hoida. Et teed hakkavad laguma. Noh, siin muidugi võiks sarkastiliselt küsida, et kas oligi see automaksu põhieesmärk, et
kuna teed ei ole korras ja lagunevad, siis motiveerime inimesi autoga mitte sõita ja mitte teid täiendavalt amortiseerida. Ja selleks kehtestame automaksu. Aga kui rääkida sellest tõsiselt, et see olukord ei ole üldse naljakas. Et esiteks maapiirkonnades selle väikse autoga, mille puhul see automaks on väiksem, ei ole võimalik sõita. Ja praeguses olukorras me näeme, et ka see perspektiiv on, ei ole positiivne, et ei saagi mõnes kohas selle väikse autoga läbi sõita. Aga kui sul on suurem auto, siis kindlasti see tähendab, et see on vana auto, millega maainimene saab endale lubada sõita ja siis on ka automaks suurem. Ehk siis keda me selle automaksuga tegelikult karistame? Inimesi, kellel on ka väiksem sissetulek ja suurem vajadus autoga sõita. Nüüd, kui rääkida Tallinna olukorrast, siis jah tuleb tunnistada, et umbes 30% autodest, mis igapäevaselt tulevad Tallinnasse, tulevadki väljaspoolt Tallinna piiri. Ehk siis tegelikult, kui Tallinnas oleksid ainult Tallinna elanike autod, siis ummikuid ei oleks üldse. Aga noh, see ei ole võimalik, me saame aru. Ideaalis meil võiks olla naaber omavalitsustega ühne ühistranspordisüsteem. Et oleks sentraalne koordineerimine, sentraalne rahastus, ideaalis see rahastus võiks tulla riigi poolt, ja ühistranspordisüsteem motiveeriks inimesi rohkem sõita bussidega, mitte autodega. Aga noh, täna seda ei ole. Ja ei ole ka võimalik, et meie naabri omavalitsused on valmis panustama sama palju ühistranspordise, nagu seda teeb Tallinna linn. Nii protsentuaalselt kui ka kui me räägime üldmahust, siis loomulikult Tallinnal see potentsiaal on suurem ja see võimalus on suurem panustada. Aga Tallinn ei saa katta kõike oma valitsusi. Et selleks me ei saa kasutada tallinlaste raha, ehk siis maksumaksja nagu raha. Seega, selleks, et seda süsteemi üles ehitada, selleks peab olema ka riigi toetus. Ja seda kaasust me kahjuks ei näe, et seda süsteemi oleks võimalik üles ehitada, Tallinn saaks seda ka koordineerida, aga selleks on vajalik täiendav ressurs. Nüüd see piirkiirus. Kui me räägime kesklinnas, siis tegelikult kesklinnas see keskmine kiirus juba praegu ongi umbes 30 km. Sest üks asja on kiirus ja teine asja on ristmikud. Et ei olegi võimalik, ja isegi kui sa sõidad kiiremini, siis sa lihtsalt järgmise ristmiku ees seisad ja ootad. Et kesklinnas, eriti tipptunni ajal, kui sa sõidad sujuvalt ja ei kiirusta, siis see üldine liiklus on sujuvam ja saadki igast ristmikust läbi sujuvam ja kiiremini. Ja busside puhul samamoodi, et praegu busside kiirus tipptunni ajal on isegi madalam kui 30 km tunnis. Ehk siis see vaatamata nendele bussiradadele. Jah, isegi, sest ristmikud mõjutavad samamoodi ka busside puhul. Ja bussid ei saa ka endale lubada seda kiirendust. Ja seal on ju inimesed. Ehk siis busside stiil on nii kui nii rahulikum ja sujuvam. No peabki niimoodi olema. No nii. Aga siis
mul on vähe olnud kokkupuuteid tuntud inimestega Keskerakonnast peale endise sotsiaalkaitseministri, kes tõsi peale kaotust valimistel leidis uued mõttekaaslased, aga noh, tema lahkumine ei olnud ka vist eriti suur kaotus Keskerakonnale. Aga mis plaan siis edaspidiseks on? No, tegelikult ajalugu näitab, et peaaegu iga erakond on üle elanud erinevaid kriise. Seal tulles ka lahkumisi. Ja ka Keskerakonna ajaloos, noh, see ole esimene kriis. Et seda tuleb läbi elada, teha järeldusi ja edasi liikuda. Et see on meie üldine arusaam. Kas noh, kõik need probleemid olid meie jaoks suuremas plaanis selline raske periood, raske olukord, muidugi oli. Aga samas noh, täna on võimalus rahulikult edasi liikuda. Et siselt ülide ja konfliktide aeg on lõppenud ja kogu resurssi saab suunata selleks, et erakonda üles ehitada. Ja mis on kõige tähtsam, et erakond ju ei eksisteeri enda jaoks ja enda liikmete jaoks. Erakond eksisteerib enda valijate jaoks. Ja nüüd meil on võimalus ka tõestada, et me jätkuvalt saame nii sõnumeid tuua, kui ka päris asju ära teha. Nii nagu ka Keskerakonna puhul, ma arvan, meie valijatele oli see alati nagu väga tähtis, et oleks kindel sõnum ja oleks näha, et erakond suudab ka lubadusi täita. Ja me praegu on see võimalus olemas seda järjekordselt tõestada. Ennemalt oli üldiselt teada, et Keskerakond suhtus väga niimoodi toetavalt eakate probleemidesse ja eakates üldse. Et see on nagu, ma olen aru saanud, et on oodatud, et see niisugune Keskerakonna tähelepanu eakat, positiivne tähelepanu eakat suunas, et see jätkuks. No, üks konkreetne näide, et Keskerakond ei ole praegu riigis võimul, aga on võimul Tallinnas. Ja käesoleval aastal see meie niimoodi sünnipäeva toetus pensioni lisa, mida me maksame kord aastas pensionäride välja, on juba 200 eurot. Et vaatamata sellele, et riik igal pool kärbib, meie seda toetust tõstsime. 200 eurot igale pensionärile aastas on tegelikult päris korralik toetus ja see on ka see konkreetne asi, mida me teeme. Seda on hea kuulda. Aga kas tohib esitada ka ühte isiklikumat laadi küsimust? Jah, muidugi. Tähendab, mina keskkooli ajal tegelisin boksiga. Ja siis õnnestus mul vanuseklassis 17-18 teises kerge keskaalus kuni 67 kilo saada ka Eesti meistrivõistlusel teine koht. Et missugune asi või mis tõi teid võitluskunsti juurde või võitlussporti juurde? No, kui päris aus olla, siis see põhjus on suht prosaaline. Lapsepõlves olin selline alati kõige väiksem poiss klassis, nüüd natuke teismoodi välimusega. Ja no, päris tihti olin ka haige, ehk siis tuleb tunnistada, et olen ka päris tihti kooliviusamisega kokku puutunud. Ja seega
see esimene motivatsioon, et esimene eesmärk oli enesekaitse. Aga siis, kui ma alustasin ja rääkimata sellest, et kui sain nagu treeneriks, siis loomulikult et eesmärgid olid juba hoopis teised. Et võitluskunstide puhul suuremas plaanis jutt ei ole eesmärkidest, vaid teekonnast. See teekond peab olema väärikas ja mitte ainult spordimõistes, vaid kogu sinu käitumine, sinu väärtused, kõik peab vastama võitluskunstide filosoofiale. Ja see on see, mida ma võitluskunstides ka enda jaoks avasin ja see on minu jaoks ka tänase päevani aktuaalne. Väga huvitav, aga aitäh, härra linnapea, ja olete edas kõdigi vaadatud. Aitäh!